Buphuru ba yok sinai, buphuru ba swlaijak sinai, Tiprasarokni kwpalni jwngjalrokno sabo phiyok sinai, sabo mwthak sinai o jwngjalrokno. Bisi thango, bisi phaio, abo hai khlaiwino haste haphangbo swlaijagwi thango. Chongmari ganao hinkhe podre pod bodolni tangphangrok phaiwi, netarok phaiwi kok sawi kwlango. Lama swnamnai, nok huk rwnai, twi kaham rwnai, current rwnai hinwi. Abo haino kami khungsa naikoljakya, chongmari swkango kok ri kwlangjak, abo hai kami Hejamara RD block ni bisingo khopjaknai Ramsang ADC village ni bisingo khopjak Masundwi kami. O jorao belaino twini bagwi biyal nangjak, jwngjal nanglaijak. Twi khopsa nwngnani hinkhe 1 kilometer ni hakchalo thangwi hacham kasawi twi khogwi tunani nango. Hacham kawi twi khogwi tuya hinkhe nogo ma nwngya, nokni chwrai khonairok twi ma nwngya wngwi mai chaphuru rogo totra kwchao. Tabukbo naikoljakya a kami. Abono karwibo 1 kilometer thangwi twi khogwi tukhaino pas soita gola twi supungkha hinkhaino a kuani twi ransawi thango. Aboni bagwi a amchaio, a kamio belaino twini bagwi jwngjal wnglaijak. A parao 50-60 jona borok tongo. Twi waisa khokhe se twi ransai thango hinkhe bahai khe twi kwlwk lainai. Haini bagwino laithama salogo bo borok obo hai kheno twini bagwi jwngjal wnglaijak. Watwi jorao simi se twini bagwi kisa subida wngo, kisa manthogo, watwi twi yachagwi phano nwngwi mano. Tabuk hai jorao masingni molo hinkhe twini bagwi belaino jwngjal wnglaijak. A kamini lukurokni twino jwngjal wngtwino tei kaisa belaino nangkukmani belaino kotor jwngjal a kamio tongo. Tamni hinkhe kebo khoroksa swk sak hamya wngkha hinkhe sak ham nogo thangnani bagwi belaino hakchal. Aboni bagwi borok a kamini lukurok sak hamya wngkha khe Khowai district ni Ratanpur amchaio se sak ham naina bagwi ma thango. Thangna bagwi bo malkhungrok kwrwi thangwi maya lama chayani bagwi. Waying rok bai eba khe ri bai dului se balwi ma thanglaijao. Aboni bagwi belaino jwngjal wnglaijak a kamini lukurok, a kamini chwrai khonai lekha porinairok. Haini bagwino kha khamlaijak, kha dukhu nangjak. Aswk jora kwdwkma election jorao ogo mai kwrwi khwlaiwi vote riwi horwibo tabukbo bongni manani manthai aborok fulfill khe rijakya. Bongni je manthai tongmarok rwui rijakya sorkarni bisingtwi, haphangni bisingtwi tabukbo naikoljakya. Haini bagwino borok jwngjalo kwlaijakni bagwi kha khamlaijak. Norok obo hai khe naitongdi, nukya nuknani, siyano sinani, Mukthang TV ni bisingtwi norok chwng bebakno phunukna bagwi chaitogwi tongo. Norok naitongdi Mukthang TV tei norok tabuk phano Mukthang TV no subscribe khlaijai tongkhe subscribe khlaidi, norok kwtal kwtal koktwma nugwi manani bagwi. Para kwlai? Musani khor. Musani khor. Bo bolongni bisingo kwlai? Hejamara bolok. Nongni ponchayat khai? Wngko, Ramsongko. Ramsongko. Hwnkhe tini norok tamoni bagwi omo hai balti yak khali twi ma bwchalaikha? Gati thangmani twi ma muya iko. Twi ma twi kwrwi. Balti bai thum thumwi khoklaijao chwng ma tukulaiya. Iko gola bukla se ma phaio. Kaisa support ta sadi. Hwnkhe hacham hamra kawi chwng latha sungwi khok tongo musi bwrwi si twtwi. Bok tang chwngno nuhuya budi na phuri simi o. Phaidi phaidi mwtwi rinani, ahai rinani. Budi oi paisa khai le buya na nahaya. O mwsani khoro khai. Nong oro kebo chini Tripura haphangni borok ba chini ADC haphangni borok kebo phaina da naiphaikha? Naiphaiya. Naiphaiya ko yang. Tabuk jora kebo naiphaiya ko? Kebo phaiya ko. Nokni oro aswk twi kwrwi tongmani, bahai kai cholilai tongkha, bwtwi khai kebo ba ma tukubai, ma tukubai ya? Ma tukuya ya, ma tukuya. Kaisa ma tuku khai te kaisa ma tukuya naising naising lai. Bo tuku je phaikha, twi je tongkho, kwrwi, hingkai gora bukcha nogo thanani. Ahaino tongwi gunai sipra pra, tukuya mai masa o somoyo. Gora bukcha kiphil ma thango hasing jawa odek, twi odek khlai khok ma kisa, kisa khai lugo. Hingkai bwswk bisi romwi norok omo hai khe kosto o choli tongkha yang? O ma, amtwi wngkha wngkhna, 40 bosorok. 40, 50, 50 bosorok wngkhna. Tabuk bo kebo phaiwi? Phaiya, twini bagwi kebo phainai kwrwi. Norokno chwngno chubachu rok phaiya ta. Vote phuru simi kok ri kwlang thango. Phainai phaiya ko. Vote phuru simi phainai phainai mwtwi riwano, ahai riwano, lama riwano, mwtwi riwa. U tikere ma hap phaikai no, sino mwsani khon borok khai budi riya pho. Amtwi hin sanai rok bo tongo, chini bagwi. O lama kisa chaya phuru himwi mang thalaio, bar bai tulai ta. Hwnkhe abo thanani pura sapung thango. Hwnkhe nokni sanmung tabuk puila first nokni tamo san? Chwng hwnkhe twi no chwng kha odika. Twi. Twi bai lama. Twi bai lama. Belai nangkukmani kok. Hwnkhe norok tabuk sabono kwcharnani? Chwng to iko mane tak to Tripura sorkar to joto jaga o no nogo nogo tap ni wngkori na kok twi. Hwnkhe chini oro khe tangni obostha o se chwng khe tak di chwng ma tong hwnkhe abono uansuk naibai thung ta haphango je tongnai rok bo. Wngkha? Sopon Debbarma. Acha, hwnkhe tini nokni oro je twi kwrwi hino omo hai khe thachwng yong bwrwi saka. Omo buphuru no hoite norok omo hai khe jwngjalo kwlai tongkha ba bwswk bisi romwi? Mo to iko 40-50 masong je tongphuru ni simi no atwi no iko kisa, kisa twi rok atwi ta. Hwnkhe osubida. Tukunani, nwngnani, abo omo hai kheno norok choli phaio, ta choli ma phaisa, iko cherok se ma tukuya, chwngbo ma tukuya ta. Hwnkhe norok kebono chini Tripura hapang ba chini ADC hapang ni kebono thangwi norok sada saka ba kebono sada sanka chwngno omo hai khe ridi, omo hai rok. Sanma twi ko chwng chini ta, chini wngkha sono bai MDC sono bai chwng saka mane iko chwngno chini obostha bai kwmai twi sir. Chwngno kisa twi ni bebosta khai di. Atwi hinwi chwng kisa bono sajakma hwnkhe phainai hinwi sama bo phaini somoi kwrwi wng tongo. Kebo phano phainai phiya phaima khe to phaiya kho, kaisa phano phaiya kho. Hwnkhe agi CPM sorkar tongphuru bo omo haino, hwnkhe tabuk omo haino choli tongo. CPM sorkar to 25 bosor wngkha lai chaisik iko. Abo bai iko atwi ta twi iko kaisa kua phano to chwng maya. Kol phosong tori phaiya chwngno. Hwnkha kai kahar pek bo twi bai mang se nungwi. Nong oro gari rok bai twi rok so sok bai. Twi ko abon ta sema kisa bai bai tam ri phaikha. A election somoyo. Aboni yagulo ri phaiya. Election paitha kaino gari bo paili biko twi bo dong thaka. Ani besir bag ma tukuya mang. Ma tukuya mang tai ko salnwi rok wng thang kumphur kai ba. Twi nwngma rok khai norok bo jaga ni nwng. Twi bai kai wngno yang kunui no thasing tok chwng kwa thang hai lai kha ko a jaga ni no nwng a jaga no tuklaio. Aro je nukma to belai hamya. Nongni oro oboni bisingo lama rok khe boma hai? Lama to iko phaima to phaikhe sema ono phaijak, hwnkhe mo tiksa iko yakho iko phainani hinsa bo khana soni rok phainani hinsa. Hwnkhe nongni mo para ni mung, para ni mung tam singamo? Hejabari ta Bangla bai khe, hwnkhe Kokborok bai khe Mwsani Khor ta. Mwsani Khor. Hejamara bolong ni under o na? Hejamara bolong. Nongni yango khwnabo je yang tei o nongni parani ukulokni hacham mongor thangkha hwnkhe nai Rotonpur, Khowai Rotonpur malai tongo. O jaga Khowai Rotonpur hospital o hwnkhe nongni yang tei belai shortcut pho. Shortcut, shortcut. Hwnkhe norok bo jaga bisi norok chajak thangko hospital o, sak hamya beram seram wngkha hwnkhe bo hospital o norok biyang twi thang? Hospital to iko Rotonpur no. Chwng chini abo bo gana hwnkhe to phano aro hacham kaisa kuchuk tongo, abo Khowai digi kwlaio. Hwnkhe chwngno kebo ayang ni bo naharya, yang ni bo naharya, chwng bichik chama khe bazar bo Rotonpur no chao. Hwnkhe yang o khe to chini Ramsongkor je ponchayat. Hwnkhe ration mairok no hano bo chwng gari reserve rok khai ma thalaio, hachal ni bagwi. Agi khe to bura buri chuk rok o lama kisa tiya chaya phu. Tukui rok da ma thang, abo kisa sai khwnani. Ma tukui yang thango. Phaiwi bo dibor wngkha khe se twi kulok yang thango, hwnkhe phaibo ma tukuya. Tukuya no ma thuo. Hwnkhe twi nwng drop se chwng kulok ya hwnkhe chwng bo bahai khe tukuna ba. Ma tukuya no ma thuo. Nwng bolongni hai ba, hukni hai ba, nwng khetoni hai ba, twi se kulok ya hwnkha kai chwng bo bahai khe ma tukunai ba. Chwng ma tukhe no ma thuo ta iko. Hwnkhe twi se muksa se norok bo nuk hai kheno tak no. A muksa ni bisingo balten thaitam kho kaisa twi pai thung. Ha, hwnkhe chwng bo bahai khe ma tukunai ba. O bahai khe chwng iko chini gramo choliwi tongo. Dara ni mung khe? Nehar Debbarma. Tam khlai dara? Ang iko haino muya rok phaicho. A muya phai phai bo bomtok gwnang. Chwng haino tukuya no ma thu. Hwnkhe chini sago tu ruk suk bo wngnai. Aro bisi chini hospital bo hakchal. Ruk suk bising thang bo. Lama rok bo chaya hwnkha kai. Chwng bo bahai khe banchinai. Chini banchina lama kwrwi. Chwng waying bai se balma tlango. Na o lama kaham hwnkhe se auto rok bai twlangna ble. Yo chini lama bo hamya hwnkha khe chwng bo bahai khe banchinai ba. Jesa phano chwngno nailiya hwnkha kai. Chwng jesa phano party wngthung, jesa phano wngthung, chwng vote bo riliya chwng hing tongo. Chini o gram je tinta para tongo chini oro, chwng tei riliya no hing tongo. Abono aswk kok ani. Char din bisingo chwng kebo naiphiliya. Chini bai kebo baidho kwrwi kha hwnkha khe chwng lama kasunani bebak oro chwng thangsinai. O twi bai lamani bisingo khwna sonini bisingo tei tin char din ni pore phano sok paiya chwng kebo naiphiya hwnkha khe chwng lama kasunai. Bo lama kasunai dara norok? Chwng obo tak Agartala hoite hoito chwng oro wngkok Mohanbari kemo chwng kasunai. O Kokborok bai khe hwno pharpang. Hwnka khe Bangla bai khe noli chala rita. Nong oro tam tamoni somosya tong? Chini oro khai to belai chwng belai kosto khai tonglaio. Twini bagwi bo belai kosto, lamani bagwi bo kosto. Hwnka khe kua jari ribo, makhra swtwi ribo, hwnka khe musuk swtwi kwlang thango nwngwi, hwnka khe twi ha jai ribo, hwnka twi sa haino khibo ika abo chwng samma chiya wnglai tongkha. Hwnka makhra bo bumungsa kaino khiklai rw. Oro bo. Hwnka khe lamani bagwi bo belai kosto. Thanani himnani hacham. Aswk somosya chwng wnglai tongkha ta. Hwnka khe iko lai thanai 2020 o. Waisina Ramsong kobo chini se aro se. Jumiya o se ration. Hwnka aro tisana thalaikha. Chwla kwnwi da kwtham, bwrwi kwnwi se wngano pach jona thalaimani sombre kaisa. Budu, hwnka tokiti. Hwnka sito, hwnka borok thanglaimani, mairung khe tisalai twi phaikha, tikrama twi balo hoite chini mo Nolichabari 5 kilometer wngkha naswk chalo, bolong hakchal. Hwnka khe ayang twi mairung tisalai phaiba, ayang khe waya watwi, Ramsongko o kai. Hwnka si yang khe hoksa hok rwkhlai rikha kha, waisino tikrama o dekha dungor bisingo ayang bo pathor, yang pathor puja thangna lama kwrwi. Aro khai nwi se bwrwi mangnwi tokite budu kosok thaka. Twi kosok tong thaka ta. Abo chwla rok aphuru khe pal khai riphirwi romna rakha. Hwnkhe ration card rok kosok bai kha, mairung kosok bai kha. To borok no khe narwk mankha. Hwnkhe mairung rok khe narwk liya ration card khai. Bag rok kosok thangbai kha. Ya aswk somosya wnglai tongo. Hwnkha khe ang bo wak bolong ko riphirk jakha. I Arun bai ang, ani mung khe Parindra. Hwnkhe ration mairung tisa cycle o khe tikrang botok phailima ba je wak bolong rikhlai phaimani. Ang khe kumo de buphang sa kasla boi yokkha. Hwnkha khe bo khai aboni phung chai rwi thung kwrwi khitak lang thaka. Hwnkha khe to bo thwiliya. Hwnkha amswk somosya chwng choli tongo lama kwrwi bai. Hwnkha ta khai mairung le bwswk man hima hai. Chini gari bara se 23 taka rok klai rw mairung 24 taka rok bazar nai se lai thango. Waisa yang Khowai tei gari kai thang kai yang waisa no Hejamara tei khai se Ramsok o thana hwnka kai. Chwng bwswk tei kosto uporo a mairung ba abo bazar paisa ma se lai sio. Ya aswk kosto chwng. Nwng ta sorkar no tamo kok kwcharnai? Hwnka kai sorkar bo chongmari ni somoyo kai phai thang bai yo MLA rok. Hwnka kai aphuru kai sai kwlang thango. Norok ta wana di. Ha? Ani khai to oro no. Oro no, nwng Khowai ni da kwlai na sodor ni? Khowai ni. Khowai ni. Hwnka kai mo je lama, mo ki Khowai ni borok simi da laisu ba sodor ni borok simi da laisu? Mane sodor bai Khowai bai no laisui lai tong ta. Laisui tong na. Hwnkhe baksa khnamani Khowai khaina kwlaio, baksa khe sao sodor khaina kwlaio. Omo hai khe jodi salai tongkha hwnkhe nwng obono tamo mane sana muchung? Abo to mane kwlai mankhe to hisabo mane chini yang Khowai ni no kwlaio. Kam khaina hwnkhe ta. Kok khai waisa bai simna, bonga sodor simna bisin moto Khowai simna kwlai tongo. Aswk jotoi thang khaina nangta kok khai chini yang Khowai ni no. Hwnkhe tei kaisa kok, tabuk mo lama twi se joto borok to chini borok to chini borok no ble. Chini Tiprasa hamkrai ni bagwi jodi wansugwi tong hwnkhe mo lama no khairina wngthung chini hoite bo chwng sao. Hwnkhe ta sar oro him tongnai rok Khowai sodor hin kwrwi jotono yang je Sampa, Khowai, Rotonpur, Hatkata, Rotonpur hospital, o jaga rogo yang twi belai Sampa borok yango mang jotono. O hwnkhe o lama no Khowai sodor hin tongyawi, o lama no chari rikha hwnkhe bomo hai wngno ba omono twi nwng dakti dakti khlai rinani bomo hai abo kisa sai khna di. Abo to lama to mane Khowai sodor to kwrwi kok khai. Himna ba jotono, jotoni bagwi no kok khai. Sodorni borok bo mai himbo, Khowaini borok bo mai himbo. Kok khai je kunu phano wngthung, mane khaiwi taratari paima hwnkhe chini no develop thanai ta mane kaham wngnai ta kok khai. Hwnkhe tei kaisa khwnamani o swkango waisa phuru buphuru bo je chini borokno chini takhuk khoroksa bukhuk khoroksa delivery jokhon Khowai Rotonpur hospital o twlangna bagwi bono tuphuru balai se ma tulai hin khwnao. Hwnkhe abo bwswk kubui ba balai no. Balai ma twlang ta. Balai. Tei upai kwrwi. Chini oro ni bo to hisabo hacham chola jora balai ma twlang kok khai. Hwnkhe se oro hacham chola jora phaikha hwnkhe se mane auto rok phano twlang mankha to oro ni hoite khai. Kosto mosto khai phano watwi phano wngthung, pamtwi phano wngthung, mane kwlai thangkhai to balai ma twlangnai bwle kok khai. Hwnkhe mo lamani bagwi sabono kwcharna muchung ba sabono sanani muchung abo nongni thani? Lamani bagwi khai to mane khai to kok khai je kunu sorkar phano wngthung ta kok khai. Bo je kunu sorkar phano mane kwlai tongnai phano ta, je kunu sorkar tabuk aswk tongnai phano wngthung ta, je khai ri manai chwng bono no kaham mai hwnnai ta kok khai.